mayambu ahamba magtada kanglai pung wari channel ki maikadeki bisok khairakpam taram nokjari ngasi so egi subscriber singna thabirakpa asing mathoki ba wari ma mayam gi maphamda khudol tamjarake haiduna puduna laksari wari asi lithok charapa matamda soiki ba langki ba kaya yarubusu mayamna nungsibiduna ngakpi wa haiduna hajari aduk amana channel asibu mapung phan bada saruk yabibo ina adom adomna like amadi subscribe share to biramo haidun hajari subscribe to bipa matamda adom adomna bell icon dabu on to biramo mathangi wari thagalapa matamda adom adom ki phone da phangnabagi damakta adudi wari si haunaba tawjaraki wari asi aikhogi laikai asengba maki thokiba wari amakhni matam adumaktada aikhogi yum thangnaba oibanina aisi sada asuki matik yamna kirami aikhogi yum thangnabada leiba ipu asi thaina gi mi oibanina ma sada su kari no lairon tin sonju kharati haijai maram masina mida posem jadu tauba kayasi matam pombada mahangna adum tawduna lai adabu aikhogi imung asidi mahangna sungtok thorakti aipu hepokpa ima sina hek haiba matamda ipu asi thaingai ki matamda ge hongna yamna phauba maiba ama oira I haiduna su aingonda pawpum namak singda tammi ipu asi ki masakse hek yengba matamda asuki matik yamna ki ipu asi ki sabana se yamna nemi aduga masasi su ngorok ngawi ahloi rapaki hongna sa mako asi su pokna pungau hekta ngawi atai tai dikhangdi ipu asi aina hek yengba matamda asuki matik yamna kiba saktam amadi adum oi adabu nongmata de aingonda kaya thoidongna akaibadi tawsu tawrakti aikhuki mungdasu tawsu tawrakti adabu ipu asi mina sum hainabada migi mang taknabadi adum tawi hai mahakna kitang nungai khitaba imung asi posem jadu tawraga imung adabu awa phamda tahalle hai adabu mahakna tawrakpani haibagi sapchabadi khangdaba maramna laikai gi miyamna su kaisu hena thoidokna mangonda wa kaya kanna haidabani karigumba mangonda wa kitang kan ngangluba mi ado mahaki imong ado awa phamna tagadoribani maram asina laikai gi miyoina su ipu asi asuki matik yamna kinarami aikhoi gi mama hoina haiba matamda ipu asi yamna toina miki thongalda khawdemba amasung maten sepana singba asigumba hainabi si yamna toina tawi hai man adumna tawkhraba imong adudi kharadi awabada adum tagali hainasu mama hoina ingonda haibirami mama hoina asigumba wafam asi engonda tamlakpa asida isu isada karinomadi ipusi hanadi aina uba matamda kaya kanadi thoidongna kiba phauramdabani adubo waripom namaksing asi taruraba matungda isu ipu asi hek uba matamda aigi isada hainataba amasung mahaki masakse hek uba matamda ai isada kiba ama pumphauda pharaklami adabu waripum namaksing asi taruraba matungda isu mamada waripum namaksing asi taruraga isu isada kiba phaure haduna imada pauktamki matamadumaktada imana asumna ingonda hairakhi ibema kaya hinjinasu khalunuda aikhoki imungda mahakna phataba tawrapasu natabanina masida kaya hena kiba phaurunu asumna mamaki waising asida isu isada kibadi khara makhadi pharami nongmadi mamage ibanisu hingkholda insang mana masing thaminarenge matamda aikhogi bubok asi dukanda saluki ge hairam laga dukanda sakhi tanja simaktada aikhogi babasu thabak sakhiba matam oibanina yum asida mamage ibani khaktang heure matam asimaktada mama ibani su wari sana sanaraga insang mana masing singasi loina tharami adamna asum tharak pamaramna insang mana masing tharaklibasi loisilamdaigi matam adumaktada aikhogi suma matol asida thangnabada leiba ipu asi tabli laklaga nokphet tawraga aikhoda muna yenglami matam adumaktada aidi mamana libi khiba wari pum namak sing aduga isasi khanjaluraba matungda akiba amadi adum phoraklami hanubadusu wadi amata ngangdi mamaga ibani gada yamna hangkoiba mi eng amada yengba horaklami adumna yenglakpa matam aduda aisu ipu aduda karimta hairamde masigi matungda mamada ina yamna lona asumna haiki mama thangnabagi ipu asi ikhoda lona yenglai ain adumna hek haikibaga mamasu ipu aduna leiba maikei adumda yengki adumna mamana hek yengkiba matamda ipu adusu maten sitlamaga mamai adusu leithuktuna satki matam adumaktada mamana masinda murum solli kari alno sibo asuk yamna phataba sibo
mi ategi imungda tauba pendabadagi handakse aikhuigi imung asida mahakna pendaba kari leibagi tawrakliba sano asi khanarapa matungda mamagi ibanisu insang mana masing thariba singado losalapa matungda ising chaithoklaga imungda sanglakhi ngehaki matung iboksu dukandagi sanglakhi dukandagi sanglaklaba matung asida mamana ngasai thokriba waripum namak singasi loina tami madada bobokna asumna sauna hairakhi masigi nupa ase othongna phalodri mamang thaktasu mahakna sumaina tokhiba thonggal khudimaki yum singadusu awaba loina takhi aikhoigi imung asidaga mahakna tawraklabadi mahaksu aikhoina kari toba ngambage haibadu yengpa tabani masigi matungda aikhoisu numidangi matamsi sa ising chanaba toklaba matungda bobok aikhoigasi ngehak phamlaka wari sanarami adumna aikhoisu wari sanarange matamadada tumnara sahainaraga aikhoisu magi kada loina sangnare aisu tumthakaiduna tawringe matamadada aigi nakangi phaklang asi kanagomba misak amana gige launa namlakpagi sahum amaga loinana phaklang asi nomba horakhi ahanbadadi aisu kaya kana kiba phoramdabani adubu nomliba phaklang aduda pairaga yingluba matamda mapandagi kanagomba misak amana phaklang asi mapandagi yamna kana ilakhi aisu matau singadada kanano haiduna yamna kana lawi adubu aina lawriba singado mama hoisu taraba mali aigi kada kaidaba yauragi haiduna changchalai adumna mama hoide toriba pom namak singadasu loina yenghalli babasu toriba pom namak singado loina uraduna mapanda thoklaga yengluge hairaga mai ama pairaga mapanda thoki adubu babana mapanda thokluba matamda kanamta leite haiduna amuk changlakhi adubu khwaidagi ngakliba amana babana mapanda hek thokhibaga phaklang nomba singadasu loina phakhi asumna tawrapa kaya sing asida mamanasu ngasai thokriba mayam sing aduga ningsinglapa matungda yumthangnabagi hanubasina ngasai tawrakliba matau sing ado babada loina tami matamadumaktada babanasu yamna sauraga masigi hanubasi singthoklaga phuruke hairaga babanasu mapanda thuke tawi adubu mamaga ibokana khamlaga numidangi matamni migde posem satu haibani nang nathanta angaupa taraga tokani haiduna babase khami adumna babasu hek khambadagi babana thoke tawramba mapana dusu thokidre mamanasu makha tana tawraktanabani haiduna khujule kham khara mai tharaba matungda mapanda puthoklaga thamki masigi matungdagidi karisu thodongna tawrakhidre aikhuigi imong asi nena tana masa masagi kada loina tumna pasangna khri aisu phana kuinadi tumthaba yaramde adubu tumthaba themna aisu makha tana adumak tumthakhre masigi matung tha amamuki matungdadi aikhoi ka thangnabada leiba hanuba sisu masase mafam marang khangdaba makhai yamna kana naba horai haidona mapani panga papak tholaktre adubai khoidi mahakna nariba si mahakna mi eteida phatana bani haidona tawkriba mayam singaduna miyoi kaya gi awa phamna taraba miyoi singaduna sap tawrakpadagi masadasu tengbali bani haidona aikhoisu khanarami adubu yumthang nariba ipu asidi nongmagi pharakadra hairaga nongmagi masasi asum sunjalaktuna masasi phamungdagi hendokpa ngamdaba haibadu oikhre doctor da phanakanna satlabasu masasi di ikan kandi adubu laibak thiriba mana ipu asi mahakna nakibadagi thakai muki sangdi mahaki mayumda leiramlaba matungda mahagasi taibang pan thadoklaga satkre mahakna sikibada laikagi miyosingna sibon kalak peli haidon hainakhi adubu masiki matungda tarakataba sa singadudi kanamata khangba ngamba natedo asumna laikagi miyosingna ahalasi seba tawnabagi damakta laikagi mangda puthokri seba tawribadu babasu yaurami babana seba tawba hanjalakpada babana jaja ki wafam khara thamlakhi as khangdreda tawrisi masigi ahalasi yamna phattaba ahaloiba saniko masasi mainasu sungsak sakti saklabasu pak hekte tumdi yamna phattaba mi oiba jani masigi mi asi babana hairiba si aikhoiki imungda haibani mapanda de mi ta khini haiduna mapanda karimta haidi masigi matung babanasu wafam ama mama ke ibani gada hairakhi nupi karino tawgadoriba si yumthangnaba goisille mahakna sanaramba laipum namak singado loina losingkiba jala mahakna sanaramba laipum namak singado losilamba oiradi phai karigumba losilamda bathoklabadi aikhoisi awaphamda soiduna tagadoribani babagi wafam aduda mamanasu asum namak khummi kari haigadoribano khangdreda nupa aisu yumthangnaba goisille
nahanmuksu mahakna kari karino tawramba numit aduda numidangi matam aduda kari karino khara tokhibado adubo hojikti mahak leitrabanina mahakna sanaramba laipum namaksing ado loisilamba oiradi phai karigumba loisindaba oiragadi aikhoisu yumthangnabanina khara makhadi wakadori asomna wari sanaraba matungda babasu thangnabagi mantobasi khanba yauroge hairaga babasu thangnabagi leitriba imung asida mantop khanba sangki asomna numidangi matam asidadi karisu thoidoknadi tawrakidre adubo aigi sasida kibanadi yamna pik thankhre mamang thakta ahladuna aikhoda yenglaga noklamba minokado imit asida adam uraga lei yumthangnabago isille aidi mapanda thokpaga ngamlamdi mapanda thokpa taragasu mamaga thokminai nahan khadi itomda thokpani adubo hanubasi hek laikhidabaga ai isasi akibana karino matawkhre asumna laitaba numit asidi kaya thoidokna aki khangri tawrakhidre ai isada ithanta kijabagi wani adubo masigi matung tarakpa numisingdadi onthokpaki matawa amada tamnaba horakhi asti yogadaba numit nini watlingai matam aduda aikhogi mamasu sakhumda sak thonglammi adamna sak thonglingai matam aduda pung adusu saurakna nipal muk tarabani aikhodi saksi khara di thengna sabanina saksu adamak thengna thonglammi adamna mamana sak thonglingai matam aduda mamasu kari wakaldagino khangdi saksangi thongnaw aduda hangdoktuna thamliba thongnaw aduda mamasu yengthuklore adamna yengthukluba matam aduda saksangi thongnaw aduda mosinmuba amana mamai naksep oirapna mamada munna yenglaga leirambado mamasu uthuklore madu uruba matamda mamadi masado yamna kana lawraga imungi yumjok tamna sensilakhi adamna sensilakpa matam aduda aisu lairik parami boboksu aigi nakta phamlami mamana tawrakliba mataw kaya sing aduda bobokna mo asumna haiki karino ibema kaidawragi nangbo mamasu masa thak nikpa makhai hojiktada thokriba wari pumnamak sing ado bobokta loina tammi ima aidi isasi karino ma ithong tawreda aidi sak thongna aikhoigi thongna wasi kanano ama lepadongna tawi haiduna isu mapanda yengthuklubani adumna aina yengthukluba matam aduda musinmuba ama mamai tangkhai ama aigi maikai tamna mamit ado yamna kharaga yenglaga leirammi aisu matawaduda isase pakapa thukapa kaya singaduna khanglaw lawraga yumjau asida sensilaklibani mamagi pakhum aduda boboksu masada singnaba kharadi phoraklibani adamna singnaba kaya singado phawraba matungda singnaba koknabani haiduna maning thongda boboka mamaga aikhoi humsu pulap thoktuna yengi mai kaptuna adabu aikhoina thoklaga yengluba matamdadi kananta leiba uramde mamasu masado ising glass ama thaklaba matungda masado kharadi nena tajarami masigi matung makha tana amuksu sak thonglaba matungda losilaga aikhosu pulap saminarami babasu asi phamdagi laklaba matungda mahaki saruk khiliba sagado sarami masigi matung tarakpada ahla sigi imong asisu makoisu misimina tholawanina masa singda kithi kirumde loina tawrami hana bus hanaramba ahla sina tumlaba kaado ahing thinglapa matamda khogdemba amasung tinsipana singba kayama tawra e haituna makoisu yamna kinarami laikai gi miyo singsu mahak sikibaga makhoi gi mapasi phawraga sapasu laikai gi miyamnasu kinaribani masi khakta sunatana laikai gi miyamasi numipu hek tarabadi yumdagi mapan amata thuknaramdi yum thangnabagi ipu ahlasi hek sikiba numit adudagi hawraga numit khudingi hui khongbade sunglep lepti makhoida jwa sanarba laklamba ahal singsu makhoida lakpa talle haiduna khara dagi amata lakna kidre ngaihori ba haibabu makhoi imu manungi mari mata khakta ngaihori asomna asti hayeng ne haiba numiki numidang asida mangkol kajin dai khusu insang mana masing khara semlammi adamna insang mana masing khara semlengai mata madada ahlasigi mamau rupi atombisi yamna kana lawrakhi adamna lawrakpadu dai khusu kaidoba yawraki haiduna imungda sangsilaga yingloba matamda mamau nupi atombitudi laimaida wantharaga gyamanglaga leirammi ai khusu mahakna toriba mataw asi kari matawno hairaga ai khusu lawa ising tharaga mamau nupi atombisi laikatnarami adamna mamau nupi atombisi mahagi phamungda pusilaba matungda gyan tarakle adamna gyan tarakpadu dai khusu mahakna wantharibasi mataw karamna wantharaklibanو haiduna hangki mata masimaktada mamau nupi atombisina pirakpa pakhumasi asuki matik yamna ngai aidi imungda hayenggidamakta siamnabani haiduna insang mana masing lawba sangkhibani
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯊꯨꯀꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯨꯔꯝꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯊꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6ꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯒꯨꯝ ꯒꯤꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯧꯑꯣꯏꯡꯈꯩ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯇꯝꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯁꯥ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯠꯂꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯝꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫